La Salamo ia Tavita, Ou te vivii atu ia te oe ma lou loto atoa. Ou te fai pesega ia te oe i luma o Atua. Ou te ifo i lou malumalu paia. Ou te vivii atu i lou suafa ona o lou alofa ma lou faamaoni. Auā ua e faasilisili lau Afioga i lou suafa uma. O le aso na ou valaau atu ai ia te oe, ua e tali mai ia te au, na e faateleina mai le malosi ia te au. Taua ia upu a Tavita, o upu ua faailoa mai ai e viia ai le Atua ma le agalelei o le Atua, ma le alofa o le Atua i le soifua ma le ola. Ma e upu foi ia ua aumai i lenei taeao, e faafeiloai ai le tatou mafutaga i lenei taeao. Ina ua mafai ona alafai mai i lenei taeao i fanuga matagofie sa puipui ai ma leoleoina ai e le Atua lo tatou soifua ma lo tatou ola, a o tatou tofafa i lena pogisa ua mavae. Ia avea ia upu a le Afioga a le Atua i lenei taeao e faafeiloai atu ai le tatou aiga i lenei taeao. Ona faafeiloai atu lea i le susuga i le Taitai Aoao, lau Susuga Pastor Willie, faletua ia Tiana. Tau ia alofa le Atua ia saga faaopoopo le malosi i le tino, sili la le agaga, ia aua le feau ma lona finagalo ua valaauina ai le soifua ma le ola. Faafeiloai atu foi i le vasega o le Komiti, le au tusitusi, ia aemaise foi le teuoloa, ia alofa le Atua, ia maua pea le faasiliga malosi, ia aua le valaau a le Atua ua valaauina ai le soifua ma le ola. Faafeiloai atu foi i le Taitai Matagaluega i lea itu ma lea itu o le tatou galuega, ia aemaise le maave eseese o le aufaigaluega, e faatalofa atu ia te outou i lenei taeao. Ia aemaise lo tatou aiga, i la le tino ma la le agaga, aiga o le faatuatua, ia e faafeiloai atu ia te outou i lenei taeao. When he gave his life for me. matāpuno mai outou ao, ia o le a ou saunia le tatalo mo le feau o lenei taeao. Lo matou Tama e o le lagi, ua matou ala saili mai lenei taeao i lau afio. Aua e leai so matou malosi matou te maua, ua na o oe e aumaia le malosi ia te i matou, e matou te saili ai aua se manuia o matou aiga, ia aemaise la matou auaunaga ma la matou tautuaina o lou finagalo. Lenei taeao le Atua ua tulai lau auauna vaivai ma le faatauvaa. O le a faamatalaina lou finagalo e ala i lau Afioga Paia, ina ia mafai ai ona tuputupu lo matou malosi, tuputupu lo matou faatuatua, e matou te auauna ai i lau afio. Talo le lou Agaga Paia e afio mai, ina ia taitoaluaina e faamatalaina lau Afioga, ia aemaise foi le faafofogaaga a si o matou aiga i lenei taeao. Faamanuia i lau Afioga Paia, ona o Iesu. Amene. Ia, o le a tatou o loa i se feau mo lenei taeao mo i tatou. O le tusi o le tatou leoleo taeao, i lenei masina atoa, po o le masina mulimuli o lenei tausaga, ua faaautuina ai e faapea, o le ola faapupulaina. Aisea? Ua aumai ai ia le leoleo taeao ma lenei masina, e ao ona tatou i ai se olaga faafouina, e tatau ona i ai se olaga suia, po o se olaga vaaia i le tagata auauna ma le tagata tautua i le Atua, e le gata i totonu o le Ekalesia, totonu o le galuega a le Atua, a o le silasila a le Atua e ala i la tatou auaunaga. Ona fai mai lea o le autu o lenei vaiaso, lea ua faaautuina ai lenei vaiaso, ma o le vaiaso mulimuli foi nei o lenei masina. Fai mai lea o le autu, oi le lagi lo tatou nuu moni. Oi le lagi lo tatou nuu moni. Lona uiga, a oo ona tatou maua se olaga faapupulaina, ona tatou faia lea o le finagalo o le Atua ma le faamaoni. A oo ona tatou faia le finagalo o le Atua, o i ua tatou iloa lelei ai le Atua ma Lona finagalo. Aisea? Leaga e ao ona tapenapena, e ao ona sauniuni i tatou i le lagi lea ua fetalai ai Iesu, i le lagi moni mo i tatou lana fanau. Peitai e i ai le tusi lea ua faautuina ai lenei taeao, ua maua le tusi o Kolose, Kolose lona mataupu e 3, a o lona fuaiupu e 2, ou te iloa e i ai sou taimi ona e alu lea e te faitau i le mataupu lea, ae o le a oo maia na o le fuaiupu e 2, lea ua faaautuina ai lenei taeao po o lenei aso, o le tatou leoleo taeao. Fai mai lea o le faamatalaga a le tusi o Kolose i le fuaiupu e 2, ia outou loto lava i mea i luga, ae le o mea i le lalolagi. Lona uiga lea ua faamatala mai e le aposetolo, e tatau ona vaaia, suia le vaaiga o le tagata i se auala e mafai ai ona suia le olaga auauna i le Atua. Fai mai le fuaiupu e 2, ia outou loto lava i mea o i luga, ae le o mea a le lalolagi. Ona fai mai lea o le faautuina mo i tatou lenei taeao, ia outou saili i mea o i luga, o lo o i ai Keriso. Lona uiga, o lea ua faamatala mai e le aposetolo o Paulo, pe a e alu ai e te suesue i ai ma e toe faitau i ai, ua aumai ai i i le suiga, le auala e mafai ai ona tatou saili i mea i luga. Leaga o lea tatou te i ai i le lalolagi, e tele taimi, tatou te saili lava i mea o lenei lalolagi. Ae ua faautuina lenei taeao, fai mai, ia outou saili i mea o i luga, o lo o i ai Keriso. Lou aiga e lenei taeao, o le finagalo lena o le Atua, mo oe mo au, ina ia mafai ona tatou saili le lagi, saili mea o i luga. Aisea? O lo o i ai lo tatou nuu moni. O luga o lo o aumai ai le faamanuiaga. O lo o aumai ai ma faasino mai ai se auala e mafai ai ona tatou ola manumalo i lenei soifuaga ma lenei olaga o lo o tatou ola ai. Le tioa, fai mai le faamatalaga a Ieremia, le Ieremia lea 29, a o lona fuaiupu e 13. Fai mai le faamatalaga a Ieremia, e saili mai outou ia te au, tou te maua, tou te maua foi. Pe a outou saili mai ia te au, ma o outou loto atoa. O lea ua faamaonia mai e Ieremia, fai mai, e saili mai outou ia te au, o lo o faatali mai le Atua. Lona uiga o le finagalo o le Atua, e manao le Atua, ia tatou saili atu ia te ia. Ae saili ma le a? Fai mai, saili mai ia te au, tou te maua foi. Pe a outou saili mai ia te au, ma outou loto atoa. A tatou o e saili le tamaoaiga ma le mea o lenei soifuaga, e tuu atoa i ai o tatou loto. E tuu atoa i ai lo tatou malosi. A lea ua fai mai le Afioga a le Atua, e faapena foi, pe a oo ina tatou saili i le Atua, e le gata e te saili i le Atua, ae saili ma lou loto atoa. A oo ina tatou saili ma o tatou loto atoa, ona tali mai lea o le Atua ia te i tatou. Faapei ona molimau ai Tavita, fai mai, na ou valaau atu, ae e tali mai. Aisea? La e silafia e le Atua, silasila mai le Atua i le naunauga ma le faanaunauga o le tagata soifua, ma le tagata kerisiano, ma le tagata tautua e saili mo sona manuia. E le gata o la e saili mo sona manuia, ae saili auā o lona faamoemoe, o i le lagi lo tatou nuu moni. Le lagi lea na fetalai ai Iesu, ou te alu ae ou te toe sau. Ou te alu e sauni se mea e tatou te nonofo ai. Faamata ea e le o lou faamoemoe lena? Lenei tausaga o tatou savalia, tatou savalia maia. O fea na e saili i ai? Na e saili i mea o lenei lalolagi, pe na e saili i le Atua? A o le feau mo i tatou lenei taeao ma lenei aso, ia tatou saili i mea o i luga. Aisea? O lo o silasila mai le Atua. Ua fia aumaia e le Atua le malosi. Ua fia aumaia e le Atua se manuia mo i tatou, ina ia faapupula ai lo tatou ola auauna i le Atua. Peitai, pe afai tatou te saili mo tatou loto atoa. Le tio fai mai le tusi o tusi o Eperu, e 11 lona fuaiupu e 6. Fai mai le Eperu le 11 lona fuaiupu e 6, le mau masani. A leai foi se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai o ia. Aua e tatau i le alu atu i le Atua, ona talitonu o lo o soifua o ia. O ia foi na te tauia mai o e matuā saili ia te ia. Fai mai le faamatalaga a le aposetolo, fai mai e le fiafia le Atua i le tagata e saili ae leai se faatuatua. Aisea? Leaga e fai mai le Atua, a o le finagalo o le Atua, e tatau ona tatou talitonu. Aisea? Leaga o le Atua la i ai le sosia, o le Atua la i ai le tamaoaiga, e manaomia ona tatou maua, e tupu ai le malosi, tatou te faia ai le finagalo o le Atua. Ae taua ia o le faaiuga o le mau, fai mai le faaiuga o le mau, e le fiafia le Atua, aua e tatau i le alu atu i le Atua, ona talitonu o lo o soifua o ia. Lou aiga e lenei taeao, faamata o e talitonu i le Atua ma lona finagalo. Faamata o e faatuatua i le faaolataga na saunia e le Atua. A lea fai mai le faaiuga o le mau, fai mai, o lo o talitonu o lo o soifua o ia, o ia foi na te tauia, e tauia e le Atua le tagata e matuā saili i le Atua. E le tauia e le Atua le tagata e faatagā saili i le vaaiga, e faatagā saili i lagona. A o le finagalo o le Atua, fai mai, e tali le Atua pe afai tatou te saili mo tatou loto atoa. Lou aiga e lenei aso, o le finagalo lena o le Atua. Ia tatou saili mo tatou loto atoa, ona tali lea o le Atua i mea o lo o tatou manaomia. Aisea? Leaga o le lagi lea tatou te o i ai, e moni ma le faamaoni le lagi a le Atua. E manaomia foi la e le Atua, tagata moni ma le faamaoni, o e auauna ma le loto atoa, o e faatuatua i le Atua, ma e talitonu i le Atua, ma tuu atoa lona soifua e fai ai le finagalo o le Atua. E tioa foi a molimau le tusi o Ieremia, molimau Ieremia, Ieremia e 24, a o lona fuaiupu e 7. Ou te avatu foi ia te i latou le loto e iloa ai au, o au lava o Ieova, e fai foi latou mo nuu, e fai foi au mo latou Atua, pe a latou toe foi mai ia te au, ma o latou loto atoa. Fai mai le faamatalaga a Ieremia, ou te avatu ia te i latou le loto. O le a le loto lea? Le loto e iloa ai le Atua. E i ai isi tagata, na ona omai e foliga e iloa le Sapati, ae le iloa le Atua i ana mea e fai. E iloa lelei lava le Sapati o le Atua, ona sau lea e tausi le Sapati o le Atua, ae le o silasila i ai le Atua. Aisea? Leaga e tatou te le o saili mo tatou loto atoa. A o le finagalo o le Atua, fai mai, e saili i le Atua atoa ma lou loto, e tuu atoa i ai lou loto ma lou malosi, ona tali lea o le Atua. Fai mai lea o le faamatalaga ia Ieremia, fai mai, ou te avatu foi ia te i latou le loto e iloa ai au, o au lava o Ieova, e fai foi latou mo nuu. Lona uiga a ona tatou iloa lelei le Atua, ona fai mai lea o le Atua, o oe o lou atalii, o oe o lou aiga, o oe o lou nuu. Silafia lelei e le Atua o ona tagata o lo o latou saili atu ia te ia. Leitioa fai mai le faamatalaga a Solomona, a Tusi o Salamo, Salamo e 53, ae fai mai le fuaiupu e 2, 53, ae fai mai lea o le fuaiupu e 2, na silasila mai le Atua mai le lagi i le fanau a tagata, ina ia silafia pe i ai se tasi ua poto. O ai le tagata poto lea? O se na te sailia le Atua. Se ese le taua o le afioga a le Atua. Fai mai, o la e afio le Atua i le lagi, o la e afio lona nofoalii, nofoalii mamalu, a la e silasila mai le lalolagi, le miliona ma le tele o tagata. Ae fai mai, e na te silasila mai i le fanau a tagata, le tagata o la e na te sailia le Atua. Ona fai mai lea, e taua le Atua o le tagata poto. O le tagata poto la, e na tuu atoa lona malosi, tuu atoa lona ola, e saili ai le Atua. Le tioa fai mai le fuaiupu muamua, fai mai, auā ua fai ifo le tagata valea i lona loto e leai se Atua. Ua leaga lava i latou ua inosia latou amioga, e leai lava se tasi ua amio lelei. Na o le tagata na te le iloa le Atua. E sau i le Atua, e toaga le Sapati o le Atua, ae fai mai, e mafua ona fai mai e leai se Atua, ona e le o atoatoa lana sailiga i le Atua. Ae fai mai lea o le fuaiupu e 2, o la e silasila mai fofoga o le Atua. Lou aiga i lenei taeao, a o tatou galulue i le galuega a le Atua, o la e silasila le Atua. Pe faamata e faapei lau sailiga, po o e saili mea o i luga, pe na o lou tino e te saili ai, a o lou loto la e pupu i mea o lenei olaga. Aisea? Afai e le o atoatoa lau sailiga i lenei tausaga, lou aiga e, saili loa mo le Atua. Tatou te le iloa po o le a le umi o le avanoa ua aumai e le Atua i lou soifua ma lou ola, tatou te saili ai mo se manuia. Ona taua lea o le mau mulimuli e faaiuina ai le tatou leoleo taeao, le tusi lea o lo o maua ai le tatou matua, i le Iakopo le 3, e taua lea ia te au le fuaiupu e 4, o le Kolose. Fai mai le fuaiupu e 4, pe a faaali mai Keriso lo tatou ola, ona iloa ai lea o outou faatasi ma ia i le manuia. Aisea? O le faamoemoe lea o le tagata. A oo ina tatou saili i le atoa i le Atua mo tatou loto, a oo le aso e faaali mai ai le Atua, e fio mai le Atua ma aumai le taui ma le manuia mo oe. Aisea? Ua silafia e le Atua na tatou saili, ma tatou saili i taimi uma, e le na o le Sapati e te saili ai i le Atua. Aso uma o lo tatou ola. O a mea ua aumaia e le Atua, le malosi ua aumaia e le Atua, tatou saili ai mo so tatou manuia. Ia le faafofogaaga a lo tatou aiga i lenei taeao, ia alofa le Atua, ia faamanuia e le Atua galuega ma feau o lenei aso. Ia aua ne i galo, ia tatou saili i le Atua. O fea lava e tatou te agai ai, ia tatou saili mo tatou loto atoa, ona faamanuia lea e le Atua o le tatou sailiga ma le tatou auaunaga e faatali ai lena aso e afio mai ai lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Fai mai lea o le autu o le tatou leoleo taeao i lenei taeao, ia outou saili i mea o i luga o lo o i ai Keriso. Tau ia faamanuia le Atua i lau faafofogaaga i lenei taeao, ona o Iesu. Amene. Le Atua lo matou Tama e i le lagi, ua uma le galuega a le tagata o le folafolaina ma faailoa lou finagalo. Paga lou alofa mutimutivale ia te i matou, ae faigata o matou tagata. Lo matou ole i lou Agaga Paia, ia alofa fesoasoani i le upu ua luluina lenei taeao, ina ia tupu ma ola, ina ia tumau ai lo matou faamoemoe i lena aso ua e atofaina e te afio mai ai, e siitia ma aveina ae lau fanau i le lagi moni lea na e fetalai ai. Faamagalo foi i lau auauna lenei taeao, i lou lava suafa Iesu.